dey do this video to do pass myself or dey do this video to show say maybe na me know pass or anything like that. But I dey do this video to those people wey be like say yes, una no sabi dey get patient and una no sabi dey watch video to the end before una go start to dey disturb. Now, this afternoon, person just message me, come dey talk many many things. Say e dey message me, dey call me, I no dey pick call. If you dey call me, I no pick your call, you no know wetin I dey do at that particular time. Whether I dey work, you no know. Whether I dey emergency situation, you no know. Just I no pick your call, you just come start to dey insult me, dey tell me many many things for WhatsApp. Now, I dey do this video in the respect of people wey be like that. Una see me wey una dey see like this so, most of una dey feel say maybe if Prince TV no make video, whether e no go chop or e no go fit do anything so, I no know. This platform wey una dey see so, I dey willingly dey do wetin I dey do with my heart. No be say maybe if I no dey for social media, I no dey do blogging, I no dey come out dey do things for social media, say I no go live my life. I no know whether most of una know say as una take get personal job, somebody like me too, I get my own job as well. Even apart from social media, I get many many online marketing wey I dey do on my own without say I no wan come show my face dey talk talk all this kind of analysis of all this immigration matter. But I dey do all these things in the respect of my fellow people wey be like say dem dey outside there, wey still dey find things difficult, most especially document. We dey try to put people through all those kind of things. But some bastard go just come out, dem go come just come your comment section, come dey insult you, say you no pick their call, you know, dey talk many many things. Listen, as I dey like this so, I don't care about people wey be like say they choose to say maybe because you no respond my call, I unfollow you. I no care about that one. I don pass stage wey be like say without social media, I go live my life. E don tey wey I pass that stage. So those of una wey dey watch me for Facebook, dey watch me for YouTube, una just dey feel say this guy, as e just make chekere like this, say na so e be. No be so e take really be. So you wey dey outside there, I go do video, you no go fit watch am reach the ending. You go start to dey call me, dey ask question, or you even call me, you no get patience to wait for me to reply the call or for me to reply your message. The next thing, you go start to dey insult me. I no care about that one. I no just care about that one. I dey do my videos for people wey dey interested to watch. So you wey be like say you no dey get patience to watch video from beginning to the end, for you to get anything wey I wan create for that particular video, I don't care about you. You dey get me? If you like, you unfollow the platform. If you like, you unsubscribe the platform. E no concerning me. As I dey like this sef, I dey do blogging, I dey do all these things na because of wetin I like. Na because I no fit stop wetin I don already start already. Shey you dey get me? Na just make me dey always dey try to bring out updates. But some people go just dey for there, dem go dey find on way to make problem with somebody. You dey pay me any money wey I go take answer you? If you go meet lawyer, if you go meet consulator, dem go charge you money. Everything wey I dey do for you, I dey do am for free. Other bloggers dey, other platform dey. Everything wey we dey do, we dey do am for free. So you go come out, come dey tell me rubbish. So, check, make una get this one for mind. I no dey talk to everybody sha, but I dey do this video because of the way wey person take message me this afternoon, come dey talk rubbish. So me myself, check, I no dey do blogging to please anybody. I no be for anybody, but I be for everybody. So una need to get this one for mind. So you wey be like say you go dey outside there, you go just dey say, "Prince TV, you no dey reply call, you no dey reply message." I dey reply messages. I get work to do. As you take dey work, na so me sef take dey work. As you dey see me so, I be muletista, I dey drive muleto 8 hours. Make sure say I dey load camion, dey carry carry camion. So I no go dey for work, come still dey reply your call. E no make any sense. Now when I get time, I go reply you. So if you no get patience to wait until I reply you, my guy, you on your own. E no concerning me. And mind you, those of una wey be like say una go dey feel say maybe yes, you know, this guy dey do pass himself. I no dey do pass myself. As I dey like this, I be loyal person. If you choose to be good to me, me myself, I go dey good to you. But if you think say you dey cativo, I let you know say my own cativo, e dey double pass your own. So na wetin I wan just sound for this platform. So to my good followers wey dey outside there, wey dey follow me, wey dey watch my video, respect to fans of Prince TV. But those of una wey go just dey there, dey try to wan make problem with me. As I dey here, since I dey do social media, I never do saga, I never do problem, I never make any 1 PM with anybody. But one Babylon wey go come say he wan come message me for WhatsApp, he wan come talk one or two things just to say yes, I no dey pick your call. Guy, I don't care about you because you no dey pay my house rent, you no dey pay my bills, you no dey feed me. Everything wey I dey do na free of charge. So mind the way you go take call my WhatsApp, come dey talk rubbish. Na wetin make me dey do this video. So my good fans all over Italy, respect to you all. I know many of una wey be like say yes, una like this platform. Na una make me still dey do this video. No be say if I say make I stop to dey blog video, una no go see me for social media again, say I no go fit live. Che, na today I dey for Italy. Na today me start to dey work. Abi na today me start to dey make money. So abeg, if you dey outside there, you start to dey comment or dey do rubbish, just unsubscribe yourself, unfollow the platform. I no beg you to follow me. So na wetin I wan come clear. I greet all of una, be like say una dey outside there. Happy Saturday. Ciao.